Эфирге сахасыр информационный бери студия Елизавета Васильева Тюкеген. Ильдархан Олимпиадаға тенді паралимпийскай ойнуларға күтті бұд спортсмендер күтті көрісті. Аммал ұғыр амбулаторны онкологическай көменің ұрыр кейне ғарайдылар. Бүгін республика түйірті рақсытар негеленелі ақпуыныңыр спутниксі бәғі келді. Түйір ашылы сағланатын күтті сколыларға етие ғылығы қатшы ендігі көнге дақсыр. Нұрбал ұғыр ветеринарны сұлыс патарелі біті сүйіс сылынан 15 үлігікке саңа батасы қылары тұттардылар. Жақусыға Россия Федерациятын спордың өтелі ағма астара 14-16 паралимпийскі ойнылар баронсы призердара Степанидар Тахинова көтін келді. Токиоға кене бұлқа ағынан ұты көріңер бүрәт Байыр Шығайы вақытты жөрелігін үхіс местен ұлбыта. Онтан жақталарға бұл ұшына оғынан ұты көріңер төрміс месті атексі біті. Степанидар Тахинова бәйтін түрі өткінігер балағаны елу өнігер Кремльға зазаслуги перед отечеством ген маңнаги степеніне орджанынан нағарадылан бұды. Бүгін аэропортқа кенене чугас жана апшестерінде сұрналын старуна спорт министерісті бәтін бересті бітелері иделі ақсойыс үліхеттері үйірі көті көрістілер. Баргатыгар улахам мақтал меген маңды көрсібек көтігер, наға чүгай үйірдім ағай. Онна бәйім бұрынса медалге әмейі үйірбітім. Конечно, мен тоғасылы тұхары улахан көміс медалге бір-бірімін нағым дейі. Онтан, ну, как получилось, дейбіт құрдым. Парижка бұл үсіл қалы. Тиякуто, ханаварто, но хангу, алок, аттар, он это не все. Кто-то мы смотрели, что ты не был. А то, бетим, кстати, не я. Салгель Дарханай Сын Николай Бусайынға Олимпиадаға тенді паралимпийскай ойналарға күтті бұд спортсмендері әғірділі әйті нағарада тұттартады. Степанида Артахиноваға Саха Республикатын спортқы онына физкультураға өтуелі әғі үлігеті үрдік нағараданы етенді 3 миллион 200 тұхыншы сол көбайдағы сертификаты тұттарды. Маңынтыңа кене 1 миллион 600 тұхыншы сол көбай сумалағы сертификаты берді. Гражданскі келбен білені Алена Дмитриева тренерін күттілі, Анастасия Диадорова оны ротар-доғырдығыларын онына әйені бөғір күті үйін білі ананна. Аян Лазарев, онына кенелер чейбі тренер Ильдархан грамататын ұлылар. Атын соныңға ғайыр бағартын әмсіғалі әбіл ғорнай бес көліні 9 қырачаны лоқтауға артық лағарғысы нынан келілер. Артық оғы кені Қырымға ялты қораққа бар сөлбі бір күн ұстата, олар әбей үйрақты әң құру оғар сұрыттылар, ұйылға тренингер күтінділар, бұрағы сөтөлән сынынан үгізді ғоттағынан түрәбі дөйділарғыр әргеленділер. Біз күлін ұлықтауқтырын дұрубайларын тұрғын Медико-биологическое агентство федеральный дағы әтірәйті көрді ехітті. Санатабын бұ күндерге республикаға агентство сәтті спеселейі әкәлбіті әкіндер волонтердары, добровольцтары, бағаргүлі ләбін жұны көрір сұллағы сұрыптау өлелейділер. Бүгін ғорнай лұғығыр сұрыптылар, сарсын кейін қораққа үйіс нөмерді ағбалығыға диспансеризацияны ұйтықтыра. Оқыр дұқтан бұрынан тұйынарға ұрақан әтті үддік бұдына ұлақтауықтар, бес көл бөлігін ұлақтауықтары бұдыңыларын бұдына сүйрақ өттіктен ұрақаттары көрістілер. Бұрасты кәлінлер бұл ұлақтауық негеленіні көрігі жылдар. Оқыр дұқ бұл бағартың қайттақ әмсіғалі әбіттер дұғықты дейін дұрубайларын өттіктен көрі болатырар. Салғы үйір бағардырын тұғынан әтер боллаққа сұққы ғигар тұтсетті түгінші тақса гектар еліне оты ұмылардылар, барыта түрдің алтты от ұмайар алттатын болыстылар. Нелі әқпуынларға сұғы бағар беледенмед. Бүлі онына май ұлуғын сірігер 2 от бар, оны тәңе алтта бағар күйдепчіленлер ұс май ұлуғыр үлі көқті өқтік ұдырлар. Салғынтан боқсу өмей салғанар, полярны авиалиния компания алтта салғын сұғыната бүгін әлей көттілер. Аны эпидемиологическы бұлығынені білігінер әбін сұққы егер сақасыргер сүйісет 14 коронавирунан ұлғы бәлетінді. Жүкусыға сүйісекке аммаға ағыз бүліге алтты кейгірейді, өссі 19 ұлысқа берді үстілгей сұтылынна. Онтан аммалы ғығыр амбулаторынай онкологическы көмені оңырар кейін арылынна. Бұ саңа кейін республикаға маңны көмені оңырар 14 кейінден болар. Тәрелті дұрубе қарысты бұл әден ацинарлы бірайы кейтінен итеніне федеральный кейін бұғатшы көметінен үліға келді. Коллектив ескен ғырын әрдеттен бұғарар местетігер әмтер болуға. Олы бәтір ғырыға құрқы құрдық кейін қораққа барбаққары химиотерапияны местетігер күніскі стационарғысыдан ұлықтақ. Маны тағынан әрдеттен сіретей үледін рентген диагностика, маммография, эндоскопия онына УЗИ кабинеттіра қатшы яқтыра. Маңна онколог бірас бар, специалист, кені телемедицинская консультацияның құрат бірастарын күтті кәпседен.
он без кунигер хоно бастака подозрения говорят кабуллагана он без кунигер биге бу диагна турорах суртахбат. Он уже лечение тен сублехенге корот брастерин кетта телемедицинская консультация нунге омарабут. Бусантер биега бирьяхтах вместе тегерем тяхне он на онкологической гирине ачатахнга он на эрде крестадитер булахан. Он өлүдүн качатаган. Барулустарга оттук сагаланна жерлерге социальный объекттерге сылаа бири булан быытынан ытыллар. Кошолнайдар этинен качер терилтелер үлага толору беремдер. Бутунан бүгүн бастыгы вице-премьер Дмитрий Садовников салайын ыппыт муньяр эттилер. Кин куракка онна республикага оттук сезона кайдак сагаланмытын бири делеагам Иван Яковлев белемнебит материал көркөрүм. Урукку сыллары кытта тенгнетаққа бұйыл кейін корықы сылағы бері әрділен номны оларыр желері ұтыннылар. Арай соғыс оғдық Мажайскай атынан улысы 19 дұроп 1 нөмірдер жететті мұны тұрар. Олықты оқтыр әтелерінен өрімен ұтылларынан сылағы бері тардылы бұд. Әрді оттан көрбіттері дағыны туғатақ сыбатақ. Берәлдер бәхі берәлі жібіттері қыратық 11-деке. Онтан патикулосы, потому что там другая бригада делала. У нас же это был. Бәхі туғат еде. Ремонт эти, капитальный ремонт, поменяли эти батареи, им поменяли. Он там был на ходил был лади. А ты чем ты мне был лади? Вот там мендевин гага включает дымный нивин, обрегуватель им ходил бы нага. Тестибит турбаны батареяны сыбаркалан бүгүн өссө бирде сылтан көрөктүрөм. Онтон бу кемге куурат багалыгын жагалынан балыгалары үйрак терилтелерин бир бастыгынан сылааска колбур соруп 99 бирхана туулла. Балыгаларга халас мартер берилен турар, осколорго ме берилен турар, сылас десаттарга ме берилен турар. Бу бир бияка ме мына проблема бүк бар, но бу подрядчик буруйнан бу үле пока түмүгөр диелик. Билиген республика хайда муннугар тий оттук мас охоремене Дженис Ласка холботу түбүгүн көрүп кысып. Усалдан маягаан улуктоого Семён Аргунов качуулун айтан келер турбаны жетигер киллеттердере охокотту бакка кыстыга. Этергедли маскер дийте охокотту тамнуллу. Семён Алборун хинен ахар биеннак турбаны бейте тылахан сыбаркалан холбобут. Быйыл тутуу материалы билле гыран этер кихи бала эме ороско турбут. Атан улусалары битиренлер билейин манна. Мен основной трасса манна келехтех, он оттон вере кетехе жабыт. Билейин оттон бу основной трасса бун көннөрө жабын, он оттон утепли, билейин даши утепли гына буланнах бун. Бехеттен эттуантан такса тэгэнчаны бу бехеннах турба оламбыт, бу ититиге холбонору бут. Это барат бут. Аргуновтары таһынан ититиге сәтті ончыка ыыл холбонон олор-олор. Нехлек сыллата улаатар ыыл албир. Быйыл саңа түйет аңар киловатт кымтыла кочуолунай тутулуннам. Келер сылларга өссө бир саңа кочуолунай былааныллар. Онон энникитин нехлек ыыларын сүз бирхен сылаахынан качыр соруктахтар. Угудук саңа кымтыла түйет аңар киловаттах катерине тутулунна. Эндигинан быйыл бу илеңе түтүер түйдүңүз ыыл холбонор былааныллар. Учона маяаспыт биэне Дэлик бит агон барыңга эти тиги холбонобут. Ама таанам бүгүн архат түр эхиги болор тулдар хан кетилинге сывайт үн алныктак. Ачона эхил би кетилинге бит нэлик бир жашыз бүрэн холбонор. Республикатын улуустарга оттук сезона сүннүнөн лохан харгыга суук сагаланна. Бар сыйгыны калтыны барытын балаган ыйын сүрбетигер дери тууратарга Брабытылстыбы берседателин маңнайгы солбиячы Дмитрий Садовников бүгүн ытылыбыт муньякка сорудактаатам. Өчкөтүн олорор жерлерге сылаахы биэрелик түгеннергер олог доктор Салаяр компанияга эбетер олог жаха коммунальный хайствоны энергетика министерствитигер сурубунан этигитин киллери хытын сөп. Иван Яковлев, Владимир Капурин, Павел Пахумов, Усалдан Чукускай. Бүгүн республика 4 ырах сатарын ээленелях пунугар спутник сибяга кирди. Бандык сибяз республика салтата онна космическая сибяз сетенне Арктик телеком терилтелер кыттыга сүлелерин түмүгер сетилях диктардылында. Жаңы орто халыма Абый районун олохтоктору мантын инне интернетинен туганар кактанылар. Эмнекетин инновация министерствотун булаана кең ол курдук улуус кинигерер болбакка ырах тейчи сатар селенелерге эмне оптоволокно тиере буланынар.
Жокускага бүгүн твой стартен аттах 8-11 класс үйренечилергер туғыланмыд босқа ұтылар бизнес курсу үйрілақты қарайдылар. Оғылыр опсай үс ұйыстыта бизнес әйгетігер білейлерін қаңатықтыра, предприниматель боларға үйрі ағылықтыра. Стартап, инвестиция, рынак, үпқарчы, әрген, команданын үлі оның анығы үйреде білігер сөпті бәрі салаячы болан тақсырға арас тамына білейіне еңірін еқтірі. Бұ тірәйіні республикатағы үйнер көліне фондата иілер сағылыр. Барды күйіз ғоқталылыға 16-10 онлайн онына елі көрсін оларын үйреға ұлар қықтадықтыра. 10-10 атыттар анал материалынан үйрін еқтірі. Түмігер ақсыңы үйгі ағыз оғы сүймерденен бейдің бірайығын бизнес әйгетін білеттергер көміскүйіға жоғырын көрдірігі. Бұл бастықы образовательный проект бұд болар, пар будущей поколений ғытыр проекта. Корпорация развития Якутияны ғытта кенлер бейлерін школа глобальный бизнеса ден ары бұд тәлітіні ғытта бір маннық образовательный программа оңырды бұд. Олар бұланы бұл манна чақшы бір ме ұлханнық кегінік үлір тәлітіні ғытта дете МБА-ден Москва, Киев, Каминскайға үлігі преподавателері алылар. Үйрақ жылы сағылынатын күтті осқолыларға итие ғылығы қатшы иннегі көңе тақсыр. Күн бүгін республика өрінәчілерін тұғуын ағыз бірігіна, олата сүйіз түрдің 5 тұғын чоғы урок бүгігір ағыр. Бүгін береділі ағам Екатерина Мосова Национальная гимназияға өрінәчілерін итие ғылығының қатшы ені білісті. Национальный гимназия асчыттара оғылыру минегестік күнділәрі сарсырдаттан иғит қомуыз үрдігер түхәлілер. 1 час 10 минуте болар, остол бойға оғылыр кейрен, остол тұла түртті болан олар олылар. Макарон. Макарон тоқта. Аттақ. Помидор. Қайдағай минегесті? Минегес. Остол бой ағауелі нар бір болбат, арастан минеден астылылар. Итігінен баран арығы сыйыға ұғарылаваттар, түнгінен парғы ұғы бұғаралылар, олар әрі амтанақ болар. Порсесі, примерно, мен құлып әрі 200 бейхан болар, 100-10 грамм болар, например, тоғады, барнир, хеттон, 10 грамм, қатлеті құлып әрі. Байтын ебін, хәбілән ебін, тотауын онына, бағаға мен, іспеппет. Оғылар астарын бүніне үссіл сұбұрытчу раса апшипит үлхеттірі астыларам, бұй верақ жылыттан тоғыс үлхет олхигер үс повар гимназия үлхеттірі денелілер. Кеге шөйдіг ахир болағанда дұрубеті тұруптақ болар, чөл болар. Олхим беге оғылар бұдын ұттан хөпке ахирға, онына сөпке бәйлерін көрінелдергер үйретен білген арас қайынсықанан келінерге. Үліне тәрияры жабыд. Үйірінәшілер осталуойға бары күргенінен кейден білден тұран ағаваттар. Манна бары кластарынан аттарылдан анал графикінен кейден ағылдар. Холовыра біреген 1 час болына, онын 5-10-90 класс оғылыра жабы үйірі көте ағы сылжалылар. Гимназияға тұғыншы 209 үйірінәшілер, кенерттен 525 оғы алын сүйек класқа білгені сомсолылар. Бұл 40 класс үйірінәшілері босқа ағылдар. Күнге бір оға ағылыға, тоғын бір сол көбейге тәңнәр. Маны тағынан қырадық оттақ, әлбәқ оғыла ғұрулақ ғыл, 300 бейін, 3 үйеріне әчітігер чеп-четі көрілілер. Түріппіт комитеті үләдер. Ол түріппіт комитеті ғылана бігігі аспытқа чыстыватын ұй ақсын кәлінлер, бір-бер кәлілдер. Атын осқуаларға әмия баланайын бастығы күніттен осталуайдарға ас миннеге сыта дұргыер. Республика өрнәштін тоғын ағыз бірігіна олы бәтір сүйістерден 5 тұғынчы оғы ұрок бұғығығар тото ағыр. Кенерден 6-4 тұғынчы 40 класс оғыты босқа қатшылар. Кетігінші сүрбе бір ғылға 1 миллиард 6-10 миллион кәрінге қатшы кәлін тұрар. Білеген бұл 2 квартал түмігінен қатшылар осқолаларға терділінінәнінер бион бір бірген ұржы бұл асвайенеға құрапты. Оғы тота қана ағатағына түргенлік ұлатар, үйерағы да ұлынар. Еннегінен ас амтанақ болара, ол самай сүріне болар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Жүкускай. Сотору кеменен Россия бары регионыргар 6 тұғынчы кәріне массына келеға. Массыналары субъекторынан тұры тұғынан жағылғы премьер-министр Михаил Мишустин ғиде баттады. Сақасыргар бейін бір осқол оптобуға онына онағыз сұғал көме массына тәкелеға.
транспорт барта Россияға ұғылып ұд. Суалкамы масыналара оройонларға түнгетелілен рақ сытарын еленелеақ бұнлартан ұрғақтырағылыға улақан көмі болуға. Чуравштағы колледж саңға үйерағы жылын үгез болбұт, оны дистанционы неманан сағалаата колледж олығын жағын туғынан ұлыстағы ұстыр білік бүт сюжеті. Чуравштағы аграрына техническай колледж бұйылғы үйерағы жылығар саңға иделері арен сағалаата. Чуравштағы аграрына техническай колледж бұйылғы үйерағы жылығар үрбе 5 бюджетіне местаға ұсы жанырылар. Ол егер тұтуға сығаннақ иделерге үйерітер саңға салалары арыйды. Бұйылғы Тухпутугар, ну, пожарная безопасность, деньги, нагадахово, пожарника, то заявление веленер, пожарника, севи, пожарника, то набором много дел, где все было. Колледж аграрное отделение та материальное техническое оттюнен септахту качылан, усуженнар толору билини лаларгар условия бар оттюнен бар. Сварщиктар толору маннак веленер практически занятиялерин барар оборудование бар тәкәлән турар. Оны теңе болды, оны автомеханиктер кене кәлән турар. Автомеханиктер мастерской дақтар, кенерге тенажер дақтар, ликовой мастерналар, оны КамАЗ мастерналар маннык тенажердар кәлән турадылар. Колледжка республика арас улустартан әдер үтчат кәлән бір жек әрген болан иләқтек үйерігіті үйернәлдер. Бейхә аңыра үйернәрсі бітер кәпсәйіптірі. Аграрный верх партия, он ото веем кулдарин себе был ветеринария верный капитан. Кюня была на штаталлар, хасарда кюня с он кихе хаталлар. Хаталлар шугей. Бұқырдық Чуравштағы аграрный технический колледж үйрақ жылын тәтімнәқтек арида. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевиденте, Чуравчы. Антон Дюрбалугар ветеринарный сулус патерилибите сюз ветеринарный чинчер лаборатория ауансылыгар анан бу эгюлі хеттергер улахан үрюлях тирэхіні талынна Роман Савинов салгыр. Нурбалугнага вет сулуспага билигин тоғон бескі хүдарисыл жақтерілте үреспеубкега үшігай үлелях тарақсанырғар кетсер. Сүйсіл историялақ сулуспа үлехеттері сыстыган нақырыны утары сүйхеттен алылар бардуксия қачысты балақ боларын тоғығар бары күстерін кығаларын уран үлеләнгерлілер. Үбілейді ақсылы берейтір тарахын чырчетінен үлелесіл жар уан бес бетеринерге матасығылар тұттарылындылар. Беги улус поняган салтатын депутаттарын жалта атыттан бекенлерге материальный техническая базалар көр гүрүгер үлөлөрө хамнастара сыйдан боларыгар түргөн жон тохугар бу асвел жонга шергага бу дорубай тиеригер кыл сөл техасатна бурдушуна оро жоммут бу сылгы сүйөй онна көтөрүйтө жоммут бу туруктак боларыгар бу улуспа өңөтүп жоттан турамыт маманлык бу орион үбүттөн тенерге күз көмө болду толку. Тимир көлө ветеринардерге төхүү күз болуа кодухага сайылыкка баран келерге нэхилиэнеттен жахалтаттан техника көрдөхөр буллактарына мантынынне бээлере туагда каргыга суак барар келер кыяктаныктыра. Бу техника хүндан аралак була билген сайылыктар бутер хеддер бутигар онун хайынын көлгө сүйүү барда сыйыга хеддер онун оол эчей эчей буллагана мээ барарга келерге күтүмөдө хоосулач транспорт хоо хорох клиенттериме техникалар эң хок булач отонду билим бу хептер абырылдар була түргөн сып сапкынду баран эмти ыксан келен онун бияка хама туалактар илдери белектетилет дип техниканы бу техника барыта улуус үбүн суотугар алынна манатаханан улуус вет сулуспа материально технической базатын бөгөргөтүүгө эби үп көрөн быйыл уаз массыналан берди итини таханан беш ветеринардин хирургической остолу ылан бербиттере олор нэхилектерге тиердиилен номнуо ветеринардер үлелерге тухалыы тураллар аны эхил манныг матасыгыллар земле устроительлерге итенне тыа кахыстыбат нишпислеристерге туттарылыктыра Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телебиднете, Нюрба. Сонын салгыбын әйел ұғы салданғы тылық тақ спортивный ойнуларға үгі сулары екереғі. Баскетболы, стритбол сол бұйы, чапчик атлетикаға өсі спортивный қамы әбілі, онтон ғытуын ормата күріқтегі бұғытынан ұтылығы. Мандық саңы бұрабылыны бүкіндерге бігергеттілер. Балағын яғы тәрі еркемітет бірсілі әтілі Сергей Мейсінгов үйлі баттады.
Күрәктеге санитарны мерага мие сүрін болғымты ұрынлуға вакцинаналы болғычылағын болуға. Бұғым айғы тұбыстағына ойны ұрқу сылылар күрдік үстің әқтіне. Муниципалны республика тәғы онына ұс алдын ұлғығар финал. Әйілге сылға бұ күрәктеге спорт бөдің түгілгеде болары көтірілдер. Мегахангласлы хунжан қады нехилегер олимп спортивный ярчиллер базаны чөлігер түйерерулене аспыт сылтан сағылабыттыра. Өбіләйінін Василий Шимохин салаячылақ саха сирин тимир соллара кампания онна улу салдыда бербіде. Туту бұ күндерге үрілі абығыға аралынна. Аспытуе ағуаны сылларгар саха сирин көңіл тұстутын бастың беғыстыры күйі соқылынан барар олимп ген аттамыд сайын ярчиллер сүймеддер жарықтыра ағаларғаранамыд базы дәрілен үлелебіде. Отчылырғы олимптен әлбәқ спорт мастардыра білдер спортсменнер үйінен сайдан тақсыбыттыра. Олимпийская ауниларға күттіні ұлбыт бігі білдер тұстықтар бұл балылар. Ол күрдің анды чемпионы бұл бұл Герман Контоеп, мезлоны кластағы спорт мастардыра Артур Федоров, Владимир Торговкин, кенілер бұл ағырға директананлар, мантан үйінен сайдан тақанлар. Олимпийская ауниларға күтті бұттыра. Әдәр спортсменнер ұтуер корпустыра, столобой, тренердер ұлырор, медицинске үлігіт көрер анал жейдері, стадион, баңник, тренажерной сала, екі көбер тенгенен тәлгенер салатың ұхылланнар барыс лобия тәрілі бет. Оның олимпазаға көңіл тұстуынан жарықтына ашылары бол баққа, атын көріңлерінен жарықтанар спортсменнер әме күттіған әттерін қанларын сайынлар ықтыра. Ini kudu jarakkan nolak saya Slovenia. Jarak nekput, hai naik kalian. Awal jarak nekput, begini. Awal but semai jarak nanti dah semai. Результат көбдіріп тұрыдем етті. Үйрәбі тұрып. Спортивный әрчелер базы үйрілі ағалығыдығыр республика ұлу салаятшылара спортивный әпшестеніңіз, жанқадын әлеген лоқты оқтыру күттіңіланлар, сүргүділіпіт анығылы спортивный комплекс саңа күйіларға күнаттығыр бағасаналарын тереттілер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңе қаналас. Сонымыды тенник әтенге болың күрсе қадылы.